Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias muaj ib tug me nyuam tib siv tsis nco qab yus niam yus txiv lub txiaj lub ntsig tu yus hlob los tau tiav tub tiav luag noj qab nyob zoo, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws li kuv tuaj ntsib nej nyob saum huab saum cua, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg nej yuav keev nej lub sij hawm tuaj koom kuv me zaj dab neeg nyob zaj neej neeg qhov no, txij thaum pib mus rau thaum xaus no yog xaus mus zoo npaum li cas. Nyob dab neeg no thaum ub kuv niam lawv yeej hais ib xeej thaum ib xeej los lawm. Hnub no kuv thiaj los piav rau peb tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua los no ua kev lom zem ua kev laug caij laug nyoog. Hais tias tuaj nyiam mloog los yeej zoo mloog, tuaj nyiam tsis nyiam mloog los kuv yeej tsis xav ua li cas rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Vim hais tias zaj dab neeg no yeej ua kev kawm rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Tus zoo siab mloog los yeej kuv yeej tsis xav li cas na tsoom phooj ywg sawv daws na. Zaj dab neeg no hais tias thaum ub muaj ib tug txiv huab tais, nws muaj ib tug txiv huab tais ntawd nws loj hais tias nyob nram lub nroog ntawd, nyob nram tuaj dej loj. Niaj hnub hais tias nws nyob nram lub teb chaws no ces nws ua tau loj tshaj plaws li, nws lub npe hu ua Phoj Phas Nyas, tab sis kuv piav ua lus Hmoob hais tias txiv huab tais hais tias nws lub npe hu Thoo Phos na. Tab sis muaj ib khub niam txiv txhaum txhaum nyem nyob tim lub zos Npaj Noj hais tias nyob yog tuaj siab, hais tias nyob nram hav zoov hav tsuag, tab sis nws muaj ib tug me nyuam hais tias yim lub tshaj plaws li. Tab sis muaj ib hnub hais tias txiv huab tais ntawd xa zaub xa mov xa khoom ub no mus muaj tau yawm txiv laij maj paj xeem, hais tias mus pom niag ob khub niam txiv ntawd tus tub, hais tias ua cas zoo nraug kawg nkaus li. Tab sis txiv huab tais ntawd tsis muaj ib tug tub li, nws thiaj hais tias thov ob khub niam txiv hais tias, kuv thov nej tus me nyuam no mus nrog kuv nyob, lwm hnub nws loj hlob los kuv mam nrhiav poj nrhiav xev rau nws. Hais tias cov nws coj ua luam, kuv yuav coj kuv tag nrho kuv lub cev, kuv lub peev xwm thiab kuv lub meej mom tso rau nws ib leeg, vim hais tias kuv tsis tau muaj ib tug tub li, kuv ho muaj tus ntxhais lawm tsis muaj tus tub. Lawv thiaj hais rau ob tug khub niam txiv ntawd nyob lub zos toj siab ntawd. Ob khub niam txiv ntawd txom txom nyem thiab lauj. Tab sis txiv huab tais muab ib qho nyiaj rau ob khub niam txiv ntawd. Ob khub niam txiv no mas tuaj tham rau me tub me nyuam tias, tham rau ib tug tub no tias, Ub, me tub, koj nrog peb nyob los yeej zoo kawg, tiam sis peb txom txom nyem, es lwm hnub koj ho loj tiav luag tiav hluas nraug, koj ho muaj yuav mus tham hluas nkauj yuav poj niam, thaum ntawd kuv thiab kuv niam koj tsis muaj dab tsi pub rau koj, ib tsam ces tsis muaj nyiaj yuav poj niam rau koj. Tiam sis txiv huab tais pom zoo hais tias yuav koj mus ua nws tus tub, ces koj me tub koj xav xav li cas rau kuv thiab kuv niam? Kuv thiab koj niam yuav muab koj muab rau txiv huab tais coj lawm, coj koj mus ua nws tus tub na. Ob khub niam txiv ntawd coj me tub los tham, me tub ntawd yeej tsis pom qab hais li cas, nws tseem me me yaus xwb, nws yeej tsis yog tus loj li. Me tub ntawd muaj lub nyoog thaj tsam 6 ham 7 xyoo ntawd xwb, yeej tsis tau loj li. Ces me tub ntawd yeej tsis paub tab li hais tias, nws yeej xav nws lub siab twj ywm mus los mus, yus niam yus txiv yeej txom txom nyem ces mus los mus. Tab sis txiv huab tais coj mus nrog txiv huab tais nyob tau muaj 12 13 xyoo tom qab no, me tub ntawd yeej muaj 18 19 xyoo, yim tau thaum me yau ntawd. Thaum ntawd ub, me tub ntawd nquag nquag tas zog lauj, ua hauj lwm tas zaj tas zog nyob hauv txiv huab tais ntawd lub vaj lub tsev ces kaum puas caj yam ces nws ua tag nrho. Nws yeej tsis yog coj hais tias nws niam nws txiv nyob tom no txom txom nyem thiab tsis muaj dab tsi ua noj ua haus li. Cov no nws yeej mus nrog txiv huab tais nyob loj tiav luag, txiv huab tais mas pom nws ua hauj lwm zoo siab tas zog li na. Txiv huab tais hais tias ua tau ib tug tub hais tias yog cwj fwm yus lub neej, yus lub meej mom tom ntej mus, nws yeej tau thiab yog coj tau. Txiv huab tais mas muab tau, txiv huab tais xav xav tau ob peb hnub ces txiv huab tais muab tus ntxhais, txiv huab tais muab kiag txiv huab tais tus ntxhais tau niag tub ntawd, mas muab niag tub ntawd hu kiag vauv xwb ntag. Ces tsis xav hais tias cob tau nws mus yuav lwm tus li. Yog tias mus yuav lwm tus ces nws ib tsam ces yog poob yus lub meej mom thiab yus ho mus tau ib tug nyab cas ho tsis zoo thiab. Ces muab yus tus ntxhais rau niag tub ntawd ces hu niag vauv li. Cov no nws mas muab tau niag khoom vaj khoom tsev, niag khoom laj khoom luam nyob hauv vaj hauv tsev, cob rau niag tub ntawd thiab niag ntxhais ntawd ces cia li ua, niag hu niag vauv thiab niag ntxhais xwb. Ces cob tau ob tug tub ntawd thiab muab lub nkoj ntawd los thauj khoom mus muag tau lub yej lub yos, thauj ib lub yos thauj ib lub yos na lauj. Thaum ntawd mus tso nrua nws niam lub yos kiag, tab sis nws niam yeej hais tias, ab, no moo hais tias me tub twb ua tus coj, hais tias tus loj kawg nkaus li lawm, hais tias txiv huab tais muab tau tus tub no ua tus coj, hais tias nws niam nws txiv zoo siab sab plaws li. Hais tias, o, me tub yog tuaj ntawm lub yos no ces tam no thaum wb mus vaj ib me khoom hais tias me khoom xiav laj xiam xwm hais tias tej nej dib nej cawb, nej tsis cawb siav ntawd thiab niag qaib cib tos thiab tuaj tub tuaj coj ces muab ua khoom plig rau niag tub. Hais tias zoo siab ces muaj ib tug tub hais tias mus ua txiv huab tais niag tub hais tias nws twb cawv cawv, nws twb hais tias loj lawm ces nws ib tsam ces nws nco yus thiab nws thiaj tuaj saib yus. Tab sis niag me tub ntawd tuaj tso ntua ntawm ntu yos lauj. Ces ntawm lub yos no ces nyob ntawm ntug kwj dej. Me tub nws nkuam nkuam nkoj los tso ntua, cov me tub tsib tub txua hais tias cov tub tsib nyob ntawm nws tus me tub hais tias tub cav nkoj ntawd. Ces tawm los khi, muab lub nkoj no mus khi cia hais tias ib tsam ces ntej loj ces ntej muab nyab hais tias ntej cov nkoj no yog pais ces muab cov khoom no mus muag. Tau yawm txiv laj mej pej xeem nyob hauv yos ntawd seb puas laib ib qho me nyiaj mus. Ces los tso ntua ntawm qhov chaw nte nkoj no ces pom ib khub niam txiv hlau ntawd tuaj nyob ntawd laus laus lawm, plaub hau dawb tas lawm. Hais tias zoo siab tias me tub los lawm ces cia li hais tau, me tub, koj twb los los? Ces zoo siab kuv tuaj ntsib koj me tub. Ces nws tus tub pom dheev hais tias, o, tus no mas tsis yog kuv niam kuv txiv lauj, tus no na. Hais tau tub tsib tub txua ces cov tub tsib tub txua muab cov lub nkoj no thim tam sim no, tsis nte qhov no lawm. Qhov no tsis yog kuv niam kuv txiv na, cov neeg txom txom nyem neeg thov khawv xwb. Hais li ntawd ces tej me dib lauj, kev cib lauj, tej niag tsis cawb xiav lauj, muab tau tus tub ces, o, tus tub mas tsis yog qab hais tias yus niam yus txiv, tus tub tsis xav kom paub hais tias tus poj niam ntawd paub hais tias yus niam yus txiv txom txom nyem. Me tub ntawd ua cuj tsis paub li hais tias yog niag neeg thov khawv xwb, tsis yog kuv niam kuv txiv hais li ntawd. Ces niag tub ntawd thiaj hais tau cov tub tsib no ces hais tias nkom nkuaj, muab cov nkuaj ntawd, cov nkoj ntawd nkuam mus qhov tom tej, xav pub ntej qhov ntawd tsis xav pom ob khub niam txiv hlau ntawd, twb tsis yog yus niam yus txiv ua cas los lees ua yus niam yus txiv tab muaj tau teb tau xaw hais li ntawd. Ces muab nws niam thiab nws txiv thawb vau hlo kiag ntim ntug na. Ces tam no ces muab lub nkoj ntawd tshem ces nkuam nkoj mus lauj, kwv dej loj li loj. Nkuam nkoj mus tas yaj tas yog, tab sis ua cas hais tsis muaj nruj los naj, hais tsis muaj xob ntoo li. Nyob nyob ces cia li teb ib lub huab tsaus nti los ces los naj loj li loj ces khaub nceej cua los. Teb lub nkoj ces ua yog nkoj ces tawg tag nrho lauj tam no. Ho yog tes me tub ces ua luam dej los ncia ces twb yam tua ces nws niam thiab nws txiv nyob tim ntuj no ces, ua li cas los kuv me tub yuav tuag xwb lauj. Ces mam hu rau mas ntiav cov nplog ntiav cov ntawd ces hais tias, o, ntiav nej thov nej lauj, muab nej cov nkoj mus pab aus kuv cov me tub kuv cov me nyab tod. Nej muab txhob no ib pliag ces kuv tus tub tus nyab ces kawg tuag xwb. Ces mam thov yawm txiv laj mej pej xeem cov nplog nyob nram tim nruj dej no ces mam nkom nkuaj mus pab. Ces mus tso nrua mus pab lawm nws tus tub thiab tus nyab ntawd thiab cov me tub txib tub tsuag ntawd tawm tag nrho. Mas nws tus tub ntawd mas hais coj tias, o, yus tsis lav paub hais tias yus niam yus txiv txhaum txhaum nyem, ua cas yus lub nkoj tawg the li ntawd tab sis lwm tus hais tsis pab yus. Yog tsis muaj kuv niam kuv txiv pab kuv mas xyov kuv puas tseem ciaj li no. Nws me tub ntawd thiaj hais coj, thiaj xav coj hais tias yog nws niam nws txiv tiag tiag. Nws me tub ntawd thiaj los lees txim hais tias, o, thov yam txim niam thiab txiv, yog tsis muaj nej pab ces kuv yeej tuag lawm xwb tiag tiag li lauj niam thiab txiv lauj. Cov no mas me tub mas hais tias tig loo tom qab hais tias los paub nws niam lub tiaj ntub ntsig thiab nws niam yug yus tiag tiag. Qhov no mas me tub mas paub hais tias twb lig lawm thiab yus niam yus txiv twb tu siab lawm. Qhov no tseem phem tseem yoo los yeej yus niam yus txiv, tseem txhaum nyem los yeej yus niam yus txiv. Kuv me yaj dab neeg thiab yaj neej neeg qhov no ces los xaus li no lawm tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg nej qee nej lub sij hawm tuaj koom kuv mloog kuv yaj dab neeg yaj neej neeg qhov no yeej luv luv li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav mloog thiab nej yuav kawm ua kev kawm rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, thiab tsis yog kuv qhuab qhia nej na, tus twg yoo mloog tus twg mloog tau, tus twg xav yam kuv xav hais tias yus niam yus txiv tseem txhaum nyem li cas los lawv muab cev nqaij daim tawv rau yus lawm. Tseem txhaum nyem, tseem yog lo av lo quav li los yus niam yus txiv na mog. Ces kuv tham rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus ua kev kawm xwb, tsis yog kuv tham rau nej ua kev khim siab khim ntsws. Qhov no kuv los xaus li no lawm, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej tsoom ntsib tau kev noj qab nyob zoo, tus twg mloog lawm, kom thov nej txhua leej txhua tus yeej muaj siab khwj khiv kom tus twg mloog lawm kom tau sia ntev yam tus dej na, kom lub yoj qhov qho, hais tias qhov li zeb cuaj li cuas na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Los tso li no lawm, muaj ncaj siab kuv mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo txhua leej txhua tus na, ua tsaug ntau ntau.